Zoo siab txais tos ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob txhua tus uas nej cuag lub sij hawm xav los ua ke mloog peb lub suab tshaj tawm txoj moo zoo ua lus Hmoob dhau suab xov tooj cua. Los ntawm zaj kawm tsuas ntxiv no mus lawm, yav tom ntej peb yuav sib cog kawm ua ke muaj nyob rau ntawm tsab ntawv Chiv Keeb tshooj 28 nqe 1 mus txog rau nqe 22. Peb yuav sib cog kawm thiab tham ua ke los ntawm lub ntsiab lus Yakhauj mus hla dhau Lanpas lub tsev. Hnub no peb yuav sib cog kawm hais tsuas ntxiv los txog ntawm Yakhauj. Nyob rau ntawm ntu ua ntej ntawd, peb pom tau Yakhauj tej tes hauj lwm uas nws tau ua dhau los yog tej tes hauj lwm uas tsis tsim nyog ib leej tub yuav ua, lossis tsis tsim nyog ib tug neeg twg yuav ua hlo li. Zoo ib yam li peb tau sib cog kawm, peb pom tau hais tias nws niam yog tus uas teem txoj hau kev, nrhiav txoj hau kev rau nws. Thiab cov kwv tij, ntau zaus tej zaum nej twb pom tau tej tus neeg uas zoo li ntawd nyob rau hauv tiam niaj hnub no, lossis nyob rau hauv hnub no uas nej tab tom ua neej nyob, lossis yuav hais los ntawm ib lub ntsiab lus, nej niam nej txiv tej zaum yog tus uas yuav hlub nej tsawg dua li hlub lwm tus. Thov kom peb yuav tsum nco tau hais tias Yakhauj tsis yog hais zoo li ntawd. Yakhauj yog tus uas tau nws niam hlub kawg nkaus. Thaum uas nws raug yuam ua tej tes hauj lwm uas hwm thiab saib tsis taus nws txiv, nws kuj ua zoo li ntawd, thiab nws tau txeeb los ntawm lub meej mom uas yog ib tug tub hlob los ntawm nws tus tij laug Exaus. Lub meej mom los ntawm tus tub hlob, qhov no kuj yog npaj tseg cia rau Yakhauj. Ntawm no kuj yog ib daim duab uas qhia rau peb pom tau txoj kev foom koob hmoov, lossis coj mus txog rau ntawm qhov uas raug foom koob hmoov, lossis tsis tas yuav ntshaw thiab muaj txog tej ntawd. Anplahas tau foom koob hmoov rau Ixaj, Vajtswv tau foom koob hmoov rau Ixaj, thiab Vajtswv los kuj yuav foom koob hmoov rau Yakhauj, tsis tas nws yuav dag ntxias lwm tus. Tej ntawd yog tej uas tsis tseem ceeb lossis tsis tsim nyog uas nws yuav ua, tiam sis Vajtswv tau cawm nws dim. Ib tsoom kwv tij neej tsa, nej tau pom tau ib lub ntsiab lus uas ruaj khov hais txog Lenpekas hais tias, tam sim no tej ntawd yog tej uas ua rau peb pom tau hais tias nws yeej yog, nws yeej haum raws li lub sij hawm thiab raws li lo lus foom uas los ntawm Vajtswv ntuj. Tus pog ntawd yeej tsis hais nrog rau Ixaj hais tias nws xav Yakhauj mus cuag nws tus dab laug lossis nws cov kwv tij txheeb ze, kom yuav khiav dhau los ntawm nws tus yeeb ncuab uas yog nws tus tij laug Exaus. Tiam sis nws hais txog txoj kev yuav poj niam nyob rau hauv lub tsev neeg. Nyob rau ntawm ntu no yuav qhia rau peb pom Yakhauj tawm hauv nws lub tsev neeg mus. Nws mus txog rau ntawm Npethees, Vajtswv yog tus uas tau tshwm los nrog rau nws, thiab rhawv tsim lo lus cog tseg nrog rau Anplahas nyob rau qhov ntawd nrog rau nws, thiab rov hais nrog lo lus cog tseg ntawm Anplahas nrog rau Ixaj tsuas ntxiv. Peb sib cog kawm ua ke mus hais txog Yakhauj tawm hauv nws lub tsev mus. Vajtswv txoj lus uas cawm neeg txoj sia nyob rau ntawm Chiv Keeb tshooj 28 nqe 1 hais zoo li no: Ixaj thiaj hu Yakhauj los cuag nws, foom koob hmoov rau nws, thiab hais rau nws hais tias, Me tub, koj tsis txhob lam yuav tej neeg Ka-na-as no tej ntxhais. Mus dhau los ntawm phau ntawv Vajluskub Qub qhia rau peb pom tau hais tias Vajtswv tsis xav kom tus neeg uas pe hawm Vajtswv ntuj yuav dua lwm tus neeg uas tsis pe hawm Vajtswv ntuj. Ntawd kuj yog lub ntsiab lus uas lawv tsis ntseeg. Nyob ntawm tshooj 6 hauv phau ntawv Chiv Keeb hais txog qhov no, Vajtswv cov tub yuav nrhiav neeg cov ntxhais. Ntawm no hais txog cov neeg uas ntseeg mus nrhiav cov uas tsis ntseeg, thiab thaum kawg kuj yog qhia rau peb pom tau txoj kev rau txim rau lub ntiaj teb no, los ntawm dej los nyab lub ntiaj teb, thiab tsuas tshuav tib lub tsev neeg ntseeg thiaj li dim xwb. Qhov uas peb sib sau nrog rau lwm tus neeg uas tsis ntseeg nyob ua ke, yuav coj peb mus txog rau ntawm qhov uas peb tsis ntseeg, lossis lub ntsiab lus no hais rau peb yuav tsum ua tib zoo ceev faj. Kuv pom thiab lees paub tau hais tias peb tab tom ua lub neej nyob rau hauv lub sij hawm uas muaj ntau tus tub hluas lees thiab txais yuav txoj kev coj kev lossis taw kev los ntawm cov neeg uas laus lawm. Lawv pom tau hais tias tej ntawd yog tej txoj hau kev uas yuav taw rau lawv. Muaj ib tug xib hwb yog tus uas tau hais txog txoj kev sib hlub lossis kev sib sau ua txij ua nkawm ntau lub xyoo dhau los, thiab los ntawm tej uas nws tau hla dhau, muaj ib tug ntxhais uas hluas los cuag tus xib hwb no. Nws hais tias, kuv xav yuav tus txiv neej ntawd los ua kuv tus txiv. Tiam sis tus tub hluas no tsis yog ib tug ntseeg. Txawm yog zoo li ntawd los nws yeej xav yuav tus ntawd, thiab nws xav hais tias nws yuav coj tus ntawd los cuag Vajtswv ntuj. Tus xib hwb ntawd hais rau tus ntxhais no hais tias, tus xib hwb ntawd hais rau tus me ntxhais no hais tias, yog koj tsis coj tau koj tus phooj ywg los cuag Vajtswv ntuj ua ntej thaum uas neb sib yuav, ces koj yuav coj tsis tau nws los cuag Vajtswv tom qab uas neb sib yuav lawm. Vajtswv yog tus ua txwv tsis pub tus uas ntseeg lawv yuav tus tsis ntseeg, rau qhov nej yuav nyob rau hauv txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv. Tus xib hwb ntawd tau ua tim khawv pom ntau lub xyoo tom qab ntawd yeej zoo li ntawd tseeb tiag. Vim li ntawd, nws hais txog peb yuav tsum ua tib zoo ceev faj, tsis txhob mus rov qab lossis tsis coj raws li Vajtswv tej lus uas tau qhia tseg cia. Ib tug neeg uas ntseeg lawm yuav tsum yuav ib tug uas ntseeg xwb. Kauleethaus tsab 2 tshooj 6 nqe 14 hais zoo li no hais tias, tus uas ntseeg Vajtswv tsis txhob nrog tus uas tsis ntseeg koom kwv ib tug quab, rau qhov nkawd yeej kwv tsis tau ua ke. Qhov phem thiab qhov zoo, qhov kaj thiab qhov tsaus yeej nyob tsis tau ua ke. Nyob rau ntawm phau Vaj Lug Kub Tshiab qhia rau peb pom hais txog tej teeb meem los ntawm tus neeg uas ntseeg yuav koom tsis tau kwv ib tug quab ua ke nrog rau tus uas tsis ntseeg, rau qhov ob tug tsis zoo tib yam, lossis ob teg hauj lwm uas nkawd ua tsis mus tib txog hauv kev. Vajtswv yog tus ua txwv, tsis pub sib yuav lossis sib sau los ua txij ua nkawm, yog hais tias nkawd tsis yog ob tug ntseeg huv tib si. Tig rov qab los mus saib nyob rau ntawm phau ntawv Chiv Keeb tshooj 28, nqe 2 mus txog rau nqe 5, yuav qhia rau peb pom tau tej uas tshwm thiab muaj tsuas ntxiv los rau Yakhauj. Cia li mus lawm tim koj yawm txiv Npethuvees tsev uas nyob tim teb chaws Maxuputamias, thiab mus yuav cov ntxhais tid ib tug los ua koj poj niam, yuav koj dab laug Lanpas cov ntxhais ib tug ntag. Thov Vajtswv tus ntsuj plig lub hwj chim loj kawg nkaus foom koob hmoov rau koj, thiab pub koj muaj tub ki coob, kom koj tau ua ntau haiv neeg tus yawg koob. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj thiab koj tej xeeb ntxwv ib yam li nws foom koob hmoov rau Anplahas, thiab thov kom koj tau thaj av uas Vajtswv pub rau Anplahas uas koj tau los nyob lawm ua koj tug. Ixaj tso Yakhauj rau tim teb chaws Mexuputamias mus nrog Lanpas uas yog Npethuvees, uas yog cov neeg Alamees tus tub, uas yog Yakhauj thiab Exaus niam, Lenpekas tus nus hlob nyob. Yog yuav hais kom tseeb thiab meej dua, tam sim no Ixaj yog tus uas paub hais tias Vajtswv tau foom koob hmoov rau Anplahas, Vajtswv yuav foom koob hmoov rau nws, thiab nws yuav tau foom koob hmoov rau Yakhauj. Peb yuav sib cog kawm ua ke los ntawm lub ntsiab lus Exaus txeeb Yixamayees tub. Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm Chiv Keeb tshooj 28 nqe 6 mus txog rau nqe 9 hais zoo li no hais tias, Exaus paub hais tias Ixaj foom koob hmoov rau Yakhauj, thiab sam hwm tsis pub kom yuav cov neeg Ka na-as tej ntxhais los ua poj niam, thiab tso nws mus nrhiav poj niam rau tim teb chaws Mexuputamias lawm. Exaus paub hais tias Yakhauj yeej mloog niam txiv lus, thiab nws mus rau tim teb chaws Mexuputamias lawm tiag. Ces Exaus thiaj paub hais tias nws txiv Ixaj tsis nyiam cov poj niam uas yog neeg Ka na-as. Yog li ntawd, nws thiaj mus yuav Anplahas tus tub Yixamayees tus ntxhais Mahelas uas yog Nenpayaus tus muam los ua poj niam. Tam sim no peb yuav qaij kom tsis muaj ntau leej ntau tus yuav xav yuam kev los txog ntawm lub ntsiab lus, lossis hais los txog ntawm Yixamayees caj ceg. Vajtswv txoj lus yeej hais los txog ntawm caj ceg ntawd yeej muaj xeeb ntxwv sib txuas nraws tsuas ntxiv. Txawm yog zoo li ntawd los cov neeg ntawd yog cov uas ntau zaus pheej tau hais txog, zoo ib yam li tau hais txog nyob rau qhov no, Exaus mus yuav Yixamayees cov ntxhais los ua poj niam. Exaus xav hais tias nws yuav ua rau nws txiv zoo siab. Yog ib tsoom kwv tij neej tsa nej lees thiab paub tau los txog ntawm lub ntsiab lus ntawm sab ntsuj plig, hais los txog ntawm caj ceg ntawm Yixamayees, Vajtswv tsis lees yuav, lawv yeej zoo ib yam li cov neeg Ka na-as. Vajtswv tshwm los rau Yakhauj hauv Npethees. Nyob rau ntawm Chiv Keeb tshooj 28 nqe 10 mus txog rau nqe 12 hais zoo li no: Yakhauj sawv kev ntawm lub nroog Npexanpas mus rau tim lub nroog Halas. Thaum nws mus txog ntawm ib thaj chaw, lub hnub poob qho lawm, nws thiaj pw ib hmo ntawm ib tog kev. Nws muab ib lub pob zeb los rau ncoo pw tsaug zog. Ua ciav txawm pom tus Tswv sawv nres nroos ntawm nws ib sab. Tus Tswv hais tias, Kuv yog Anplahas thiab Ixaj tus Vajtswv. Kuv yuav muab thaj av uas koj tab tom pw no pub rau koj thiab koj cov xeeb ntxwv ua nej tug. Ntawm qhov chaw uas Yakhauj yuav mus txog rau hauv Npethees, kuj yog txhais tau hais tias Vajtswv lub tsev, 312,128 kis lus mev mus rau sab qaum teb. Ntawm no kuj yog qhia rau peb pom tau Yakhauj tab tom nyob deb ntawm lub nroog Yeluxalees mus rau sab qab teb deb heev kawg nkaus, zoo ib yam li Yakhauj twb mus tau 40 kis lus mev deb heev kawg nkaus. Zoo ib yam li ib tsoom kwv tij neej tsa nej pom tau hais tias Thaum uas peb ua tib zoo ntsia rau ntawm nws tus tij laug Exaus, zoo li Yakhauj yog tus uas tawm ntawm lub tsev ntawd mus deb kawg nkaus. Ib tsoom kwv tij nej puas xav tau los txog ntawm Yakhauj txoj kev xav hmo ntawd, hmo uas nws pw rau ntawm qhov chaw ntawd? Tej zaum nws yuav nyob tib leeg thiab nyob nyuaj siab ntsuav. Nws nco nws lub tsev. Ntawm no kuj yog yam uas tshwm nyob rau hauv nws lub hlwb haus thaum uas nws tawm hauv nws lub tsev mus ua ntej. Tus phooj ywg, koj yeej paub tau hais tias hmo xub thawj thaum uas koj tawm hauv koj lub tsev mus zoo li cas. Tej zaum koj nco los txog ntawm tej kev zoo, tej kev tso dag luag, tej kev zoo siab nyob rau hauv lub tsev. Txhua txhua tus neeg uas tawm hauv lub tsev mus hmo thib ib lossis nyuam qhuav tawm hauv lub tsev mus, txhua tus neeg ntawd puav leej nco los txog ntawm lawv tej tsev, nco rov qab thiab xav tig rov qab los rau hauv lawv tej tsev. Kuv xav tau hais tias Yakhauj yog tus uas tau ua lub neej nyob thaum me los txog hnub no nyob ze rau ntawm nws niam, thiab hmo ntawd yog hmo xub thawj uas nws txav deb ntawm nws lub tsev. Tej zaum tus thib ib uas nws nco yuav yog nws niam, tam sim no nws tib leeg nyob deb heev kawg nkaus. Thov kom peb ua tib zoo ntsia txog tej uas tshwm thiab muaj los. Nws muaj ib lub pob zeb los rau ncoo nyob rau ntawm qhov chaw tsaus ntuj nti ntawd. Tsis muaj ib tug neeg, tej zaum yuav nyob ntsiag to. Yog qhov chaw uas tsis muaj ib tug neeg yuav hla dhau nyob rau qhov chaw ntawd, tiam sis qhov chaw ntawd yog qhov chaw uas siab tshaj plaws los ntawm Yakhauj txoj kev ua neej nyob. Tsis yog lub sij hawm tom qab ntawd xwb, tiam sis nws tseem pw tsaug zog nyob rau hmo ntawd thiab. Nyob rau qhov no, nws pom Vajtswv ntuj tshwm los nrog rau nws. Vajtswv rov hais txog lo lus cog tseg nrog rau Anplahas. Nyob rau ntawm Chivkeeb tshooj 28 nqe 13 mus txog rau nqe 15 hais zoo li no: Ua ciav txawm pom tus Tswv sawv nres nroos ntawm nws ib sab. Tus Tswv hais tias, Kuv yog Anplahas thiab yog Ixaj tus Vajtswv. Kuv yuav muab thaj av uas tam sim no koj tab tom pw ntawm no pub rau koj thiab koj cov xeeb ntxwv ua nej tus. Koj cov xeeb ntxwv yuav coob npaum nkaus li tej hmoov av hauv ntiaj teb no. Lawv yuav nthuav lawv lub teb chaws kom dav mus rau txhua fab, thiab kuv yuav foom koob hmoov ntawm koj cov xeeb ntxwv mus rau txhua haiv neeg nyob thoob plaws ntiaj teb. Nco ntsoov hais tias kuv nrog nraim koj, tsom kwm koj txhua qhov chaw uas koj mus, thiab kuv yuav coj koj rov qab los nyob ntawm thaj av no dua. Kuv yuav nrog nraim koj mus txog thaum kuv ua txhua yam tiav raws li kuv tau cog lus rau koj lawm. Ntawm no kuj yog qhov chaw uas Vajtswv tshwm los nrog rau Anplahas zaum thib ib, lossis nyob rau hauv lub xeev Falitees, lossis ua ntej thaum uas nws mus rau hauv lub xeev Falitees. Tam sim no Vajtswv hais txog lo lus cog tseg ntawd nrog rau Yakhauj, zoo ib yam li Vajtswv tau hais nrog rau Anplahas ua ntej ntawd. Vajtswv tau hais tej ntawd nrog rau Ixaj, thiab tam sim no nws hais tej ntawd los nrog rau Yakhauj, hais tias nws yuav ua kom muaj tiav raws li tej ntawd. Thov kom ib tsoom kwv tij neej tsa nej nco tau tej lus uas muaj nqis, nplij siab rau nej thaum uas nej nyob tib leeg thiab nej nyuaj siab. Thov kom peb nco hais tias Yakhauj tau tawm hauv nws lub tsev mus los ntawm qhov uas nws tau hais dag lossis dag nws txiv, ntawm txoj hau kev uas nws tab tom tawm hauv nws lub teb chaws mus. Nyob rau hmo thib ib, Vajtswv hais nrog rau nws hais tias, Kuv yuav nrog nraim koj nyob, kuv yuav tswj hwm koj, thiab lub teb chaws no yuav yog koj tus. Thov kom ib tsoom kwv tij neej tsa nej ua tib zoo ntsia, tsis yog Vajtswv yog tus uas pub koob hmoov rau ib tug neeg dag ntxias, lossis muaj tswv yim txawj dag ntxias zoo li Yakhauj. Tiam sis Yakhauj yog tus uas yuav tau txhab ntxiv los ntawm lub zos thiab los ntawm txoj kev ntse, yuav tsum pab nws los ntawm lo lus cog tseg uas mus deb thiab mus dav. Vim li ntawd, nws thiaj yuav tso nws txoj kev txhoj kev txhaum tseg, thiab qhov tseem ceeb yog Vajtswv txoj koob hmoov ua rau nws ruaj siab thiab nws mus lawm yav tom ntej. Thiab lub sij hawm no, peb yuav tsum tsaws tus neeg uas tam sim no tab tom muaj txoj kev nyuaj siab tawm hauv lub tsev neeg mus zoo li cas. Lo lus sam hwm los ntawm Vajtswv qhia rau peb pom tau hais tias, Vajtswv ua rau nws ua yog toog pom ib tug ntaiv nce ntawd mus rau saum ntuj, thiab tus ntaiv ntawd yog dab tsi? Peb cia li ua tib zoo mloog Tswv Yexus tej lus uas hais rau Nathana-es nyob rau ntawm Yauhas Moo Zoo tshooj 1 nqe 50 mus txog rau nqe 51 zoo li no: Yexus hais rau Nathana-es hais tias, Vim kuv hais rau koj tias, kuv twb pom koj nyob hauv tsob txiv ncuav pias, koj thiaj ntseeg los? Koj tseem yuav pom tej yam uas tseem ceeb dua qhov no thiab. Thaum Yexus hais rau nkawd hais tias, Kuv qhia rau neb hais tias, nej yuav pom rooj ntug qhib thiab pom Vajtswv cov tim tswv nce mus thiab nqes los ntawm Neeg Leej Tub xub ntiag. Tswv Yexus khiav tod hais txog tus ntaiv, cov tim tswv nce mus thiab nqes los, kuj yog nce mus thiab nqes los los txua tib neeg. Cov tim tswv ntawd yog cov uas pab Yexus Khetos, thiab los ntawm qhov uas lawv mloog Yexus Khetos tej lus. Nathana-es zaum xub thawj uas nws pom tau tus ntaiv uas yog Vajtswv txoj lus. Tus no yog tus tub uas kuv hlub, txhua yam uas nws ua puav leej txaus kuv siab. Tus phooj ywg, Vajtswv yog tus uas tab tom hais zoo li ntawd rau Yexus Khetos nyob rau hauv tiam hnub no, uas yog tiam uas koj tseem ua neej nyob. Peb tab tom pib tsuas ntxiv mus nrog rau Vaj Leej Txiv tus uas nyob saum ntuj, thiab peb txhua tus yuav mus cuag Vajtswv dhau los ntawm Yexus Khetos. Ntawm no kuj yog txoj kev uas qhia rau peb pom tau hais txog tshwm muaj Vajtswv. Yexus Khetos qhia nyob rau ntawm Yauhas Moo Zoo tshooj 14 nqe 6 hais tias, Kuv yog txoj kev, yog qhov tseeb thiab yog txoj sia. Tsis muaj leej twg mus cuag tau Leej Txiv yog hais tias tsis los ntawm kuv mus. Tswv Yexus yog tus ntaiv uas tuam, thiab peb txhua tus yuav mus cuag Vajtswv ntuj. Qhov tseeb kuj yog muab pub rau Yakhauj zaum thib ib, txawm yog hais tias Yakhauj yog ib tug neeg dag, thiab Vajtswv yog tus uas yuav qhia rau nws, los Yakhauj yog tus uas yuav tsum tau kawm tej ntawd. Vajtswv pub rau nws pom tau tej lub ntsiab lus uas tshwj xeeb thiab hais txog lo lus cog tseg uas muaj nqis. Ntawm no kuj yog hais txog tej uas tshwm thiab muaj nyob rau hnub no, tiam uas peb nyob lossis tsis yog. Yeej yog li ntawd, Vajtswv tseem qhia tej ntawd, Vajtswv tseem nthuav tej ntawd coj los txhim kho peb txhua tus. Vajtswv xav hais nrog rau tus uas yog nws ib tug thwj tim, tus uas lees hais tias nws yog Yexus Khetos ib tug thwj tim. Anplahas tau ua zoo li ntawd. Vajtswv tau ua rau Anplahas zoo li ntawd, thiab pub rau Ixaj nyob rau hauv Npethees, thiab nws kuj pub rau Yakhauj. Muaj ntau zaus Vajtswv yog tus uas yuav sim thiab qhia peb txhua tus, kom peb paub tsuas ntxiv, paub meej, kom txhim kho peb ib hnub yuav loj hlob zuj zus mus lawm yav tom ntej. Nyob rau hauv hmo thib ib, Yakhauj pib tsuas ntxiv nws txoj hau kev mus. Nyob rau ntawm phau ntawv Chiv Keeb tshooj 28 nqe 16 thiab 17 hais tsuas ntxiv li no: Yakhauj tsim dheev los, thiab nws hais tias, Tus Tswv yeej nyob ntawm no tiag lauj, nws yeej tsis tawm ntawm thaj chaw no, tiam sis yog kuv tsis paub xwb. Nws ntshai heev thiab nws hais tias, Qhov chaw no ua rau kuv ntshai heev. Lub chaw no yeej yog Vajtswv lub tsev, thiab yog rooj ntug ceeb tsheej nag lauj. Peb pom tau Yakhauj txoj kev xav lub sij hawm thaum uas nws pw hmo thib ib uas nws txav deb ntawm nws lub tsev. Nws hais tias, Tus Tswv yeej nyob qhov no tseeb tiag, tsuas yog kuv tsis paub nws xwb. Yakhauj yog tus uas tawm hauv nws lub tsev mus thiab nws paub tsawg los txog ntawm Vajtswv ntuj. Kuv xav tau hais tias thaum uas nws khiav tawm hauv nws lub tsev, tej zaum Vajtswv tej zaum yuav khiav deb ntawm Vajtswv ntuj thiab. Tiam sis nyob rau qhov chaw, nyob rau hauv tiaj suab puam, Vajtswv tau tshwm los rau nws pom. Vajtswv ua rau nws xav tsis thoob hlo li, qhov uas nws lees thiab paub tau hais tias Vajtswv muaj nyob rau txhua qhov tseeb tiag. Yakhauj yog ib tug neeg uas muaj kev txhaum. Nws mus ze rau ntawm Vajtswv ntuj, nws nyob ze rau ntawd thiab nws muaj txoj kev ntshai. Ntawm no kuj yog hais txog ib tug neeg pheej muaj los txog ntawm txoj kev ntshai, thiab ntawd kuj yog qhov chaw uas Vajtswv ntsib tib neeg. Yakhauj qhia tawm nws txoj kev xav zoo li cas. Ntawm no kuj yog Vajtswv lub tsev, thiab nrog rau tus tub hluas ntawd, yog ib lub sij hawm uas ua rau nws hla dhau, uas ua rau nws nyiam. Txawm yog hais tias ua rau nws ntshai, tsis txawv los ntawm lub ntsiab lus uas nws tau cai ntsib Vajtswv nyob rau qhov chaw no, zoo ib yam li qhia rau peb pom tau lub rooj ntug ntawm lub nroog ceeb tsheej tab tom qhib. Tsuas ntxiv Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm Chiv Keeb tshooj 28 nqe 18 mus txog rau nqe 19 hais zoo li no: Tag kis kaj ntug, Yakhauj muab lub pob zeb uas nws muab los rau ncoo ntawd teeb rau ntawm qhov chaw tseem ceeb cog tseg. Ces nws muab roj txiv ntoo hliv rau saum lub pob zeb thiab fij rau Vajtswv. Nws thiaj tis npe rau thaj chaw hu ua Npethees. Lub nroog ntawd thaum ub hu ua Luxes. Lub pob zeb uas Yakhauj muab tsa ntawd yuav yog ib lub pob zeb uas loj, thiab qhov chaw ntawd kuj yog ntaus cim hais tias qhov chaw uas dawb huv, tej uas nws tau hla thiab pom tej uas dawb huv. Vim li ntawd qhov chaw no yog qhov chaw uas raug faib cai, raug cai tawm, thiab muab tej tshuaj tsw qab los mus hliv rau saum lub pob zeb ntawd. Cov neeg uas nyiam mus ncig saib ua si mus txog rau ntawm tej qhov chaw no, cov neeg ntawd yog cov uas yuav nqis rau ib lub raj lossis ib tug kub twm ua rau tej tshuaj tsw qab rau hauv, mus pleev rau kom yuav muaj tej pa tsw ha lossis ua tej khoom noj. Thiab ib zaug tsuas ntxiv kuj yog qhia rau peb pom tau hais tias qhov ntawd raug cai tawm los mus ua qhov chaw dawb huv thiab muab tej tshuaj tsw qab pleev rau, qhia tawm rau peb pom ib lub ntsiab lus hais los txog ntawm tej kev cai, tshwj xeeb yog hais txog lub thaj uas dawb huv. Yakhauj tau muab khoom fij rau saum lub thaj ntawd thiab muab tej tshuaj tsw qab laub rau saum lub thaj ntawd. Thov kom peb ua tib zoo ntsia txuas ntxiv los mus txog rau ntawm tej uas Yakhauj tau hla dhau. Nws sau tseg cia thiab nws nco txog qhov uas Vajtswv tau tshwm los. Tsis yog hais tias Yakhauj yog tus uas pe hawm lub pob zeb, Yakhauj pe hawm Vajtswv ntuj xwb. Lub ntsiab lus txuas ntxiv peb yuav sib cog kawm ua ke, kwv yees hais txog Yakhauj lo lus cog tseg. Nyob rau ntawm Chivkeeb tshooj 28, nqe 20 mus txog rau nqe 21 hais zoo li no: Yakhauj txawm cog lus rau tus Tswv hais tias, yog koj nrog nraim kuv nyob thiab tsom kwm kuv taug kev mus, pub mov rau kuv noj thiab ris tsho rau kuv hnav, mus txog thaum kuv rov qab los txog hauv kuv txiv tsev kaj siab lug, mas koj thiaj yog kuv tus Vajtswv tiag. Peb tau mloog lossis peb tau sib cog kawm hais txog hais tias Yakhauj yog tus uas yuav tsum kawm ntau yam ntau tsav. Tiam sis tam sim no yog ib lub ntsiab lus qhia rau peb pom, Yakhauj yog tus uas tau cog lus nrog rau Vajtswv ntuj. Nws xav hloov pauv lossis xav cog lus sib pauv nrog rau Vajtswv ntuj. Yog hais tias Vajtswv pab nws ua yam ub yam no, tiam sis Vajtswv yog tus uas cog lus nrog rau Yakhauj hais tias Vajtswv yuav ua tej yam ntawd rau nws. Nyob rau ntawm Tshwm Sim tshooj 28 nqe 15 hais txog hais tias kuv yuav nrog koj nyob, koj nyob qhov twg kuv yuav nrog koj nyob qhov ntawd, thiab yuav coj koj rov qab los rau hauv lub teb chaws no. Thiab qhov chaw no yog qhov chaw uas kuv yuav muab pub rau koj thiab koj cov xeeb ntxwv mus ib txhis. Thiab tam sim no Yakhauj tig rov qab los hais tus nqi nrog rau Vajtswv hais tias, yog koj xav kuv pe hawm koj, yog koj ua zoo li no rau kuv, ces kuv yuav pe hawm koj. Vajtswv tau sib raug zoo lossis nrhiav txoj hau kev los mus nrog rau Yakhauj sib raug zoo ntawm txoj hau kev ntawd, kuj zoo ib yam li nrog rau koj thiab kuv peb txhua tus. Peb txhua tus sib raug zoo, yog hais tias peb txhua tus coj raws li txoj hau kev uas Yakhauj tau hais ntawd, ces peb yuav tig tsis tau rov qab los rau hauv peb lub teb chaws ib zaug. Vajtswv yuav coj peb rov qab los rau hauv peb lub teb chaws. Vajtswv yuav coj Yakhauj rov qab los ntawm nws txoj koob hmoov thiab qhov uas nws muaj nplooj siab hlub. Vim li ntawd thaum kawg Yakhauj tig rov qab los rau hauv Npethes, thiab nws hla los ua ib tug neeg uas txawj ntse. Ib tsoom kwv tij neej tsa, nej paub tau hais tias thaum uas nws tig rov qab los, nws pe hawm Vajtswv ntuj, nws txhawb nqa Vajtswv ntuj hais tias Vajtswv yog tus uas zoo kawg nkaus, Vajtswv yog tus uas ua lub siab dawb siab zoo rau nws. Nyob rau hauv tej hnub ntawd los muaj tej tus neeg hais tias lawv yuav pe hawm Vajtswv yog hais tias Vajtswv ua yam ub yam no, lossis ua yam no rau kuv. Ib tsoom kwv tij neej tsa, thov kom nej tsis txhob ua zoo li ntawd, rau qhov Vajtswv tsis ua zoo ib yam li txoj hau kev ntawd rau leej twg. Vajtswv txoj koob hmoov muab pub rau nej nplua mias. Nws tsis taij thov kom tus phooj ywg koj yuav them nyiaj lossis ua ib yam dab tsi pauj rov qab rau txhua yam ntawd. Tiam sis tus Tswv hais tias, yog hais tias nej hlub tus Tswv tiag, nej yuav ua tus Tswv tes hauj lwm thiab pe hawm nws. Ntawm no kws yog qhov uas raug khi tseg cia los ntawm txoj kev hlub, zoo ib yam li txoj kev sib hlub los ntawm yus niam yus txiv nrog rau yus thaum uas yus tseem yog ib tug me nyuam yaus. Tus pog ntawd xav hla los ua ib tug neeg uas ua hauj lwm. Ntawm no kws yog txoj hau kev uas Vajtswv xav kom koj thiab kuv ua hnub no. Tsuas ntxiv nyob rau ntawm Chivkeeb tshooj 28 nqe 22 hais zoo li no: Lub pob zeb uas kuv teeb ua chaw nco txog no, yuav yog qhov chaw pe hawm koj ntag, thiab yuav muab txhua yam uas koj muab rau kuv lawm ib feem kaum rau koj. Vim li ntawd Yakhauj yog tus uas thiaj txhos ib lub pob zeb rau ntawd. Nws tab tom ua zoo li ntawd zoo ib yam li txoj kev sib hloov pauv nrog rau Vajtswv ntuj. Muaj ntau tus neeg hnub no yeej ua zoo ib yam li ntawd. Tiam sis ib tsoom kwv tij neej tsa, tus Tswv xav kom nws hla los ua nej leej txiv nyob rau hauv txoj kev ntseeg nyob rau hauv Yexus Khetos. Yakhauj yog tus uas tau cog lus nrog rau Vajtswv lossis nrog rau tus Tswv uas yog nws tus Vajtswv ntuj, uas yog nws tus Vajtswv, qhia rau peb pom tau txoj kev loj hlob los ntawm txoj kev ntseeg nyob rau hauv lub siab, thiab qhia rau peb paub tau, thiab peb to taub tau Yakhauj, thiab kom peb to taub Yakhauj. Ntawm no kws yog ib lub sij hawm thaum uas peb nyob rau hauv ib lub tsev neeg. Tej zaum yog ib lub sij hawm thaum uas peb nyob rau hauv lub tsev neeg, Yakhauj tsuas xav los txog ntawm Vajtswv zoo ib yam li leej txiv uas yog Ixaj xwb. Qhov tseeb, tus Tswv uas yog Vajtswv yog Yakhauj tus Vajtswv, yog tus uas tau tsim Yakhauj, puab Yakhauj nyob rau hauv Yakhauj leej niam lub plab. Nws yog tus uas paub tau Yakhauj txoj hau kev huv tib si, qhia rau Yakhauj paub txog tej uas yuav muaj los yav tom ntej no zoo heev kawg nkaus los raug rau ntawm Yakhauj txoj kev ua neej nyob. Kuv vam thiab cia siab hais tias tus phooj ywg koj yuav lees thiab paub tau hais tias Vajtswv ntuj tus uas muaj nplooj siab hlub nrog rau tus phooj ywg koj lub sij hawm ntev npaum li cas thiab nws ua siab ntev rau koj. Tiam sis peb txhua tus tseem xav deb ntawm Vajtswv, peb tsis ntsia nws, peb tsis lees thiab paub nws. Vim li no hnub no peb txhua tus cia li tig rov qab los cuag Vajtswv Ntuj, thov ua nws ib tug tub. Lub sij hawm tam sim no, Vajtswv yuav pub rau nej muaj txoj kev ua neej nyob kaj siab lug. Nws yog leej txiv uas zoo kawg nkaus, nws qhia tawm los ntawm txoj kev hlub nrog rau txhua tus neeg uas yuav cog lus tseg cia nrog rau Vajtswv, los Vajtswv yeej hlub txhua tus huv tib si. Ua tsaug rau ib tsoom niam tsoom txiv nrog rau ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob txhua tus uas nej mloog peb lub suab dhau xov tooj cua hnub no. Los ntawm peb zaj kawm hnub no los xaus zoo li no xwb. Kuv thov caw nej txhua tus npaj los mloog rau ntawm peb txhua zaj tsuas ntxiv no mus lawm yav tom ntej. Sawv daws nyob zoo.